C'est moi. Je sais bien que c'est toi. Qui veux-tu que ce soit? Ben, je sais pas. Ton amant. Tu passes une bonne journée, mon amour. Ben, écoute, hein. Tu vois, j'ai épluché des légumes toute la sainte journée. Oh, des légumes. Tiens, dis-moi. Dis-moi, en parlant de légumes, t'as appelé ta mère? Non. Ah ben voilà. Monsieur ne fout rien de sa journée. T'as même pas appelé ton légume pour lui... ta mère pour lui souhaiter son anniversaire. Oh mais c'était son anniversaire? Oh merde. Non, non, non. Non, c'était pas son anniversaire. Non, mais j'y ai pensé en épluchant, je me suis dit, tiens, c'est peut-être l'anniversaire de cette grosse patate. Mais tu commences à me faire chier, à me faire croire tout l'esprit que c'est l'anniversaire de ma mère. La semaine dernière, c'était l'anniversaire du Bouddha chez le boucher, j'y ai pensé naturellement. Elle y est toujours bouchée, ou fourrée chez le boucher. C'est comme la fois où il y avait une hyène qui broutait de l'air dans le jardin, et tu me dis, tiens, regarde, il y a ta mère qui prend l'apéro, fourrée à la tequila. C'est vrai que les hyènes ne boivent pas de tequila et ne mangent pas de salade. J'ai un petit peu exagéré, c'est vrai. Tu continues comme ça, tu vas voir ce que tu vas voir. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Tu vas voir. Tu veux te battre? Je veux te battre. Tu veux te battre? Tu veux te battre? Et alors, tu me cherches là? On va peut-être faire la paix. On fait la paix. Allez, on fait la paix. Non mais t'as vu comment tu parles de ma mère? Quoi? Au moins je pense à son anniversaire. Grosse connasse. Qu'est-ce que t'as dit là? Qu'est-ce que t'as dit? Non rien, je m'en reste, il restait de glace. C'est ça ouais. Tiens, dis donc. T'as bien bossé aujourd'hui au boulot? Enfin bossé. Bah oui. Figure-toi que enterrer des gens, bah, c'est pas donné à tout le monde. Ça va. Moi, les légumes, je les épluche. Toi, tu les moulines, tu les enterres. Je sais de quoi je parle. T'es vraiment une grosse conne. Tiens, voilà. Hein, je me demande vraiment ce que je fous avec toi. Mais parce que tu m'aimes, gros connard. Moi, j'en ai